Tsiu uko huoniehuo nu chüpie kekhrie mu mha kevi chülie khe. Huomia zho tuoita mo di, ukoe keze kehoui siyakezha zho khawa hie khe. Sikecü monyü uko huoniehuo tarho ba zolie khe. Teisozhau penuo mimie vorta zhücü ngu baketa la. Jisu Khrista a rhakelieu mu kenei teicie kesa za nu kepelemia tsiedo vor di kepekrokelie pete kelushüyawe. Uko teicie kesa hauha ze di Kepenuopfü bu theja kesa rei pie uko tsü, siro teicie hauha pie theja tei puo chükecü chücie di Ukepenuopfü ki rei u mezhie melou thawe. Tsiedo Niepuu die se kezashüketuo, Enoli Kethosenuo Kire, Associate Pastor, puo pushüketuo cau, Ukepenuopfü rünieko. Baza se sü kethapfü Eli Kekhriengunuo Pienyü, tsali krüta Enoli Thinuokhrie Tsikhanuo. Tsie uko keze di mechü tsali khu 229 chülietuo mu puotei khapie tsali krütanie tsüshütuo. Tsali khu 229. Niepuu no dietho zo, n ki kezha jü. Uko tsiedo, uko kehou nu tsüphrü puo, eno Khrielanguzo Belho, puo Niepuu dzie nu rülite, kikru puotei hauha nu thenu kepeluo mengu ba. Kepelemia kehoupuorei kikru la va, kikru va rükra mu uko la cha bacie tsü se di kepesishü. Tsie mhaca se bu kesia so di puotei se lalietuo. Ketholeshü kephrü, eno Enoli Kikrukie Kesiezie, mu Enoli Jiesetuonuo V Solo. Kechakechü Reverend Viwelie Khezie. Tsiedo ketho die phrüpie uko kezashü kenyü, Thekrü thuthe 3 khusokhu 22 nu 31 ketso. Thekrü 3:22 nu 31. Jihova kekhrie rüdi rüli kemou, mhakipuorei jütaya mo, puo u ngukemezhie puo thela jü, süko teisodu kesasi baya, n kedietho zha zalie. Jihova sü a yau zo, a ruopfüe siya, süla a puo khremerü batuo. Jihovae puo pfhe bayakezhamia gei tsi vi, mu puo mengu bayakezhau gei tsi vi shüya. Mia puoe zi di Jihova kelakelie pfhe bakelie vi. Mia puoe puo khriesarü ki vocieu pfükelie vi. Kemekhrie di Niepuu u pie da keshüu pfükelie, u tie secü nuophe nu zhüketau rei, sita zorei u kemerü ba zo. U jo kerei pie u kevümia tsüshü, mu u pesekecü pie u chupfülie rei, kekreilamonyü Niepuu we kechachie u khawalie lho. Efesako 6, 10 nunu 18. Efesako 6:10 nunu 18. Puo tsügei cayieu, Ukepenuopfü rünieko. Thela nu, Niepuu mu puo kekuo kezha geinu meti thalie. Kesuou do kesuoko ze keperhie thalieketuo la, Ukepenuopfü kinu ngukelie rünie pete se phreliecie. Kekreilamonyü we chü zie ze keperhie monyü, mha kekhayakezhako, kekuo keseko, tsiedo kezei nu ketuo kekuoko mu teikijü nu ketuo kesuo ruopfü kekuoko ze keperhieya. Süla Ukepenuopfü rünieko pete chü pfülie. Siliro teisozha kesuou kevor nhie, nie ngumvüu ze keperhie thaliekevi chülietuo. Mu se phreliero, tha meti zolie. Sidi tha zolie, kethou se nie chietsa nu phapfülie, mu kemiatho pie merü keya chülie. Tsiu kevi chükewa dieliekeviu zaketuo pie nie phiku chü di dodzülie. Hako selie di kepele zhüu chü pfülie. Süu se nie terhuokesuou the cie tu kevorko pemhewaliekevi chülietuo. Kelakelie tsürieu pfülie, siro Ruopfü zhiechau pielie, süu Ukepenuopfü dieu. Siro kehoupuorei, Ruopfüu nunu nie mezhie melo mu cha balie. Sidi kemesako pete la nie terü chü mu khawa mo di cha balie. Süsie Korinthmiako 4:16 nunu 18-u sa phrüshütuo. Puo tsügei cayieu, kepele nu lhou baketa. Süla hie dzükutaya mo, siro hie chü hie mo thachü miemieta zhü zorei, teisonhie hie ruopfümiau chü kesa zhü zo. Kekreilamonyü zo puo ki la hie kemezhie zorei, süu we kechachie baketuo zayieu la hie bu dodzü pfükelie zo. Hie mha nguyakezhako monyü nguyakemoko meho tuoketa la. Kengu vieko zo we do puo ki la rübei, derei ngukemo vieko we kechachie baya. Kenei Christmas, kenei teicie kesa pie pete kelie shüya. Kenourhelia bu Kepenuopfü ki theja chalie mo. He, hieko chü rhei keso Niepuu Jihova. Hie mhi pie kenguko rei ngukemoko rei pete chü rhei keso. Hieko n rüsuo nyü di n kiteja nu vor we. No nuo Jisu pie hieko rhakeshü la hieko kiderei theruo kekuomia chü di kijü hanu hieko tei pevo vor di shi. Hieko rükuotho we, n pezie we, n tshe we. No Israelmia kedapie n lie chü, uko kevi la mo derei n thuo n zau chü kemeyieshüketuo la. N thuo n zau la uko khriekelie kemhie. Hieko kevi la no themia sonie donunu hieko kedalie mo, derei n thuo n kekhrie ngukemezhie la, n thuo n za kemesau la, hieko kedapie nuonuo, nuothonyü chülie we, n pezie we, n za bu kemeyieu chüliecie. Hieko me tie, hieko keha theshü peteko bu n tshe mu n thezie di hieko tei pevocie. Mu hieko melou nu n rükra di hieko bu n thezie si di lhoutuoliecie. Teicie kesa puo pralie hau hieko hie geinu vor tsolie mo. Hie kevi kekuo se kralie mo, hie do kevi, hie mharü keviko se di kralie mo. Derei no hieko ngumezhie di khalashü, n pezie n tshe. Teicie kesa hau nu, hieko kedipuo chütuo shi, hieko mharhüko chütse tsolieketuo hieko kekuo jü. Derei no n kemesa Ruopfü ketsevi kijü nu shüte. N Ruopfü thuo hieko süta ze di teicie hau pevolieketuo merü mu pele di hieko neiya. Jisu si kemecieliekemo kro puorei hieko krotho nu baya zo. N kemesa Ruopfü thuo sümia rei khruohishü di süko bu Jisu hasuo puo ga puo la, Kalvari kijüthu gei krus gei shierei puo zie pekrukeshü suo puota ga puo bu sü si kemetsükelie chülietuo. Mu puo thuo puo silietuo, kephoumamia puo ha, Niepuu a rüchüya, a khrie di a kieyakecü. Puo bu süsürei silieketuo. Teicie hau nu Kemesa Ruopfü merü kebamia, Kemesa Ruopfü thuo chatha mhasi kekhro kekuo khapie puo tsütuo. Niepuu hieko thie kijü kedie nu kepelemiako n kehou n rüsuo ba we. Niepuu n pezie we, teicie kesa khakeshü se di, teicie kesa hau sa theja sa khapie hieko tsü phiketuo merü mu pele di, kenei nunu n rüsuo ba we, kenei se di n kitieja nu ler we. Japie kijü kedie nu kepelemia krotho pete nu shücie. Siro Niepuu no hieko ngumezhie di, hieko bu tsiedo ha mhodzü nu vor n rüsuo ba. He, kekhrie puo no, teicie hanu, n thuo hieko bu n penuo di lhouketuo, cha kevi kekra khrüpie hieko tsütuo. Puotei kevi kekra pie hieko tsütuo. Hieko bu süko phe la bakeliemia chülie, rhorhü bakelievi chülie. Teisonhie theja kesa, Mu u ngokecü mhatho, n dzie mhatho kekuo, kijüu nu mhachü zo, mu kijüu nu vor zo. Hieko bu thenu khrüpie süko mehoshücie, thenu mhi khrüpie süko mehoshücie, mu hieko nu pie süko rükrashücie. Hieko ruopfü nie kedipie no mhachü keba, mu no hieko rüchü keba, n kehou rüchü keba pheko rünyüshücie. No n ketho kerhei die nunu n kehou rüchüshüya. No n thuo n ruopfü bu n kehou rüchü baya. Hieko bu süko rünyüliecie. Hieko khruohi pie, hieko kethachümia, derei no hieko khruohi chü ro, hieko süko rünyüliekeshümia chülieya. Hieko ngumezhieshücie. He, a Niepuu, thie teicie kesa pralie te. Hau se di, Niepuu, teicie puo pevo latuo. Teicie sünu huomia u kerheiro thela chütatuo. Süpuo la hieko nu meca morei vi, no hieko ze tuokecü shie, mu hieko mengu ca tuokecü shie. No hieko khakemeralie lho. Tei mu kijü jütatuo, derei a dieko jütalie lho, sisü n diekoe, kerhei die, ruopfü die, n die geinu no hieko ze tuo we. O Niepuu, no tsiedo ngumezhie di japie n rüsuokeba krotho pete nu shücie, sidi n za chü kemeyiekelieu chüliecie. Hie krotho nu mia puo thie puo kikru khawa di tuopfüketa keneiu, no ngumezhie di puo kikru nu thu peluoliecie. No ngumezhie di japie puo khrietho khriechümia tsü di uko bu rei uko nu luokelie chüliecie. He, Niepuu, hieko puotei pete nu dodzü ba moro, teigei kharu nu leketuo, mhalekemomia, mu kenudokezhamia bu sünu sü lelie lho. U meloukesuomia bu sünu lelie lho. Derei n pelekezhamia, n khrie n rhuakezhamia, u phenei chü kemesawa di, kemiatho phenei Jisu, khakeshü Jisu geinu ngukelie, süu se di dodzü kebamia teigei kharu nu letuo. Kijü hau nu rüve tsita ro puo nei di teigei kharu nu letuo. He, Niepuu, mu puo siate kebamia n tshe phituo, teisozha süu vor tsü nhie. Niepuu, hieko bu süla, he, hieko phenei perhu se di, n mhodzü nu hieko teisozhako pevo la sa hiecie. No ngumezhie di, teicie hanu perhu seketuo, u chü morei perhu setuo, u nou kele kemedoko rei perhu seketuoko bu dodzülie, thenu chü kesalie, thenu rüdilie, sidi rüdi ketho chü di mhodzü nu vorliecie. Noe themia kehoupuorei mhodzü nu kevorko, no süko mhasi kemomia mhie di süko meliewalie lho sisü zo. No ma kesiu, no kekhrieu, no ngukemezhie n chükepeu, n ki kevor mia puorei meliewa lho sidi no thu, n die nu thupie zhü zo. Hieko süla, kethachümia zorei, kephoumamia zorei, hieko thepu di mhodzü nu vorlie vite. Ngukemezhie kedi ba mhodzü nu vorlie vite. Süla tsiedo rei hieko ngukemezhie kedi ba phi nu la vorya. No ngumezhie di, rünuo mene di mhodzü nu kevorko pete khruohi kesashücie. Hieko bu Jisu Kalvari gei krus geinu puo zie pekrukeshü, mu kesia penyülie di rheilashüketa. Tsiu hieko kephouma la puo zie rekeshü, mha puo ma kere hau pie, mha puorei pie hau süa mo di hau bu, hieko mhodzü nu meyiemeluo si bakelie chüliecie. He, a Niepuu, tsiedo hieko n ketho kerhei die rünyünyü, n ketshe tsali chüshünyü di dodzü vor ba. No ngumezhie di, ketshe nu n zhapu chüketuoko hie khor, Tsa phrü puo puo kecü khruohi sa ngumezhie di chü pekuo sa. Ruopfü bu uko gei vor, uko chü pekuo kesashücie. Uko zhapu tsali lieliecie no. Sidi se mha kezha chülie, se n kehou chü kesalie, n kehou chü perheishülie. N kehou bu tuo mu rhei keba kehou chücie. U melou nu kerheimia tuo petuoshüliecie. No ngumezhie di ciedo japie hieko tsüshülie. N ketho kerhei die phrüliete kezaliete tsüko rünyü kebamia tsü keja shü. Sidi u bu nu u dodzülie, terhü ruopfü rünieko selie, terhü re thor zhü zo, hieko khie hieko mhoyo ngumvümia, hieko pekawatuo, hieko tesüze n ze kepecietatuo bakecü la, hieko bu no n kituo Paul bu Efesako le kehou tarhokeshü, rünie tsüko khapie hieko dodzü keseshü nyü ba, hieko bu tsüko chü pfülie di, he Niepuu teisonhie, terhümia vi mia chü di rüya chü nu tha zokecü, se n pekie, se n pengukelie chüliecie, Niepuu siro n kituo pfü. Hie pastor pfü zhapu chüshütuo puo kese vor ba we. N kekhro khapie puo tsücie, n kekuo puo tsüshücie, n dieko gei, kerhei dieko gei, n theshü tsüko, tsü geinu hapie nuonuoko tsücie, no n kituo pfü theshü chü kemesaliecie. He, a Niepuu, no ciedo, hieko krotho nu vor, huomia n rüsuolie moketa, kechükenyü la, tsopfhü merei la, puo kerünyü se di vorlie moketako no si, no ngu, no süko ze ba di, japie süko tsü zotuo, no süko khro zotuo. He, hieko süko la rei, hieko mezhie meloya. Süko ze bacie, japie süko tsücie. Niepuu, hieko ciedo n rüsuoliekecü haha. No ngumezhie di hieko rüsuolielie di, japie hieko peteko tsüshü di hieko bu, hie ruopfü kezhie, hie dodzü kesalie, hie pepi kesalie, mu kekuo kesa ngu, mu kekuo kesa kelhou puo se di, teicie hau nu bako do dodzülie, hie mharhü mha program teicie hau la mha huo, sitsolie mo, chü pevilie mo, morei puotou kemo huo ba rei, Niepuu, n ze di mharhü kesa lalie. No hie chathashü nyü thor di hie ze baya. Noe hie Kepenuopfü no teigei ba mu hie kijü ba shi mo. Noe hie Kepenuopfü no n kemesa Ruopfü ketse kijü nu sükecü no puo geinu hie ze tuote, sidi hie rüchü tuote. No hie khro tuote, no hie va phi tuote, no hie ngumezhie tuote. No pesi khro di n pfhe rünyü keba mia rüchüshüya, no ciedo rei mia puo puo kecü rüchü kesa sa mia puo kecü nu pu lashücie, Niepuu, ngumezhie di, hieko bu shi di, hieko tei hau hapie ketho mu Ruopfü nu rüsuo kebau tei puo chücie, hieko khroshücie, japie hieko tsücie, Niepuu Jisu za nu mhako chashüwe. Amen. Kinhü kepesikecü nu, thie kesia kekhruohi kesekecü ba 12 tie, Khrielanguzo Belho, mu Niepuu lietho Dr. Rukuvilie, Pastor. Zhapu kenie bu lashie puotei selietuo, kerieu mia kra pfhe puo, eno Medongulie Tsikha, mu choir, Junior CE. Check. Hello, check. Check. Hallelujah. tsali kerünyü geinu Kepenuopfüe japie u tsüshüketuo pele. Tsie die kepu teiu nu kerliete. Tsiedo Niepuu die se kezashüketuo, Enoli Kethosenuo Kire, Associate Pastor, puo pushüketuo cau, Ukepenuopfü rünieko, puotei pie puo tsüshütuo. Khrista ukelakelieu za nu, kenei teicie kesa kelukeshü se di kepelemiako pete petsoshüyawe. Puotei kevitho se la vor uko tsokeshü hauha la, thetshe therhu, zapuzayie pete pie Ukepenuopfü tsüya. Uko tsiedo keze di, Niepuu rüsuo voketuo, Niepuu die rünyü voketuo hanu voketa, Niepuu zha du, uko Associate Pastor kezha kituo, zhapu dieu geinu, uko tsiedo kepuketuo dieko vacha pevi sekeshü a süsü rei rükra di Niepuu thezie thawe. Teicie kesa puo ngu laliete. We pete rei mha kesa sü u neithor phre. Uko teisozha hauha merü di, thekhrü 12 pfhe vorkecü nu, mha u kenei kekra rei ze kese, derei mha kere, ketsopfü, thenu kesuo mu sikecü kere tsatie we puo mesi krakuo di uko, u teisozhako, u thekhrüko pevo vor. Sivor di tsie we, kemezhiekecü teicieu tsiliete, teicie kesau nu parliete. Mu teicie hau nu we, voketa teicieu ki lhoukhriekuolietuo nhie, u neikuo di lhou votuo nhie, voketa teicieu nu kereko, mezhieko, kekako, mu sükemhiekecü, voketa teicieu nu tsopfhüko bu teicieu ze di votalie. Sidi, teicie kesa hau ze di, kenei kesa, kemerü kesa, mhicie kesa pie, u chü pekuo kesa si di nu, teicie hau pevoketuo u dodzü phrepfü bakecü pele. Mu we Khrista nu tuoketamiako we sikecü rei mese we. Di sirei mha kesa sü kedipuo ga, kedipuo se mha kesa di uko pulie vi ga. Teicie kekra voketa kinu, rüdeu khrü tsilie mu dosüzha puo nunu sede la. Rüdeu tsilie mu dosüzha puo nunu sede la la di, ha hi zü vor thie uko tso zhü ze. We, mha hau se mha kesa di pulie vi me. U pfhe u nei puo khrülie mu süsie rei puo khrü lalie. U vienya puo keselie mu süsie rei puo kese lalielie di, u themia ha, u la mha kesa kekra baya. Mu sükemhie thie u la kesa chükeba süsü sodu u la mha kewe puo chü lataya die. U vienya, u keneitho puo ngulie rei, u ki kezivitho puo chülie rei, morei u la mha puo ma keretho zorei, we süu se kesa di kiesi tuolieya mo. Kedipuonie kesa ga, mha kesa ketho puo ba, mha kipuorei rataya kemo, wetaya kemo, kesa si bayakecü, mha kesa kethou sü, Ukepenuopfü. Uko Kepenuopfü, puo teicieko rei puo thela jü, puo teisozhako rei teisodu kesa si baya. Puo geinu kepar mha peteko kesa si baya. Puo dieu, Ketholeshüu, Ukepenuopfü die, Ketholeshü hauha, kijü nu leshüda kewethou. Derei sünu thupie ketuo Ukepenuopfü diekoe, teisonhie kesa si baya. Khrista dieliekeviu, kijü nu mha kevitho, kesathou. Süla nu mia puoe, hau bie kedishütuo, chü kesa kuoshütuo idi, puothuo puo mhasi nunu Khrista dieliekeviu bie kedishü tse, themia süu se ketijü siedze kesimia, morei ketijü kepethamia, heresiko idi puta idi. Pethakeshü 1:9 nu, kediu Solomon bu pupie tuokecü, niekiu khro mha kesa puorei ba mo si. mha kesa puorei ba mo. Thie bakecüu, thie shierei ngu lalieketuo vie zo. Thie chükezhüu, thie shierei chü la vorketuo vie zo. Mha kesa puorei ba mo isi. Kerdi khuso 14-u nu, niekiu khro mhachüketuoko pete a nguwate, mu mha pete kemethuo zo isi. Kijüu gei vie huo, kijüu gei vieko huoketuo sü, teikhrie huoketuo mhie zo, mhapuorei u vie chülieketuo, mhapuorei u ze ba siketuo puorei ba mo idi pu. Sivor di thela nu, thuthe 12-u nu pushükecü, mha ketho puo rübei ba. Mha kesa, mha ketho, kevitho puo rübei ba. Mu süsü Ukepenuopfü. Süla nieko, Ukepenuopfü khrüpreiliecie. Puo diekhakeshüko chü zeliecie. Hau themia la chü morokesuo mha peteu zo. Hau rübei nie vie chülieketuo süsü hauha zo we idi ketho die hau nu ki pushü. Kijüu gei we mhapuorei se kesa di kieliekeshü tuo mo zo. Derei Ukepenuopfü geinu keparko we mha pete rei kesa si baya. Puo geinu mha pete chü kesa shüya. Uko we nuoranuomia yopuo ngulieta tse, themia kesa puo nguliete idi u nei phalie kelho chü baya di mu. Derei Ukepenuopfü mhodzü nu we, mia puo Jisu Khrista pelelie di, Khrista geinu penuo kesa kelieu se themia kesa puo chüte. Mu themia kesa süu la, teigei dielieko rei u nei di cheli baya tsü ketholeshü u ki pushü. Uko Kepenuopfü la we, kephouma zieu nunu penuokelieu sü themia keweu. Derei Jisu Khrista pelelie di Khrista zieu geinu u kephoumako chü khrükemesakelieu se themia kesa puo chüte idi pushü. Puoe puo thuo Khrista geinu u chü kemesaliete. Korinthiako 5:12 nu pukecü, süla themia kehoupuorei Khrista ki tsatie bata liro, puo themia kesa puo chüte. Mha keweko jüte, mu hare, mha pete, si, mha pete kesa phrete idi pushü. Mha keweko chü kesashüyakezhau sü, Ukepenuopfü dzieu geinu rübei zo. Mu mia puoe kelhou keweu nu tuo di, rüdi se kelhou kesau nu parkelie ki, kikemhietaya shi, kelhou zho kikecü kro puo se lhoutaya. Mu kelhou kesau nu kelhou zhoko, kikemhie morosuo di, u bu kikemhie di lhou morosuo shikecü, ketholeshü sü dze peteko rei uko ki pupie tuote. Thekrü 3-u nu pukeshü, Ukepenuopfü Jihova kekhrie, mu puo u ngukemezhie, teiso du kesa si baya, idi pukeshü tuoi di. Thie, uko Khrista pelekelie la, uko we Ukepenuopfü kekhrie ngukemezhieu nu lhou di, teisonhie puo theja kesa nunu puo kepelemiako we lhoutuote. Mu süla nu thie ha zo shierei, uko bu nu, u thuo u kevi kekuo nunu monyü, Ukepenuopfü kekhrie mu ngukemezhieu nunu vor di teisozha hauha tsokelie zo tsü, puo theja hauha rükrakelie la, teisozha hau we uko la teisozha kesa puo chüte we. Mu teicie hau rei u la teicie kesa puo chüte we. Thie Khrista kepelemiako, uko hauha rükra kesa lashüke. Jisu Khrista geinu we kelhou kesau nu lhoutuote. Kepenuopfü Jihova theja nunu we vor di teisozha kesa puo, teicie kesa puo nguliete. Jihova u ngukemezhie nunu u kere teisozhako pevo vorliete. Khrista geinu u mia keweu süsü u kephoumamiau pesiewate. Sirei Satan-e siata mo, kesuo we dzüta mo, kemezhiekecü kere kekako u gei la vor mota lho zo. Voketa nu perhie kevor süko sü ze di keperhie la motalie kenjü zo. Ukepenuopfü die ketholeshü u ki pukecü, Satan, nie ngumedo we kehoupuorei tecülie kevimia tecülietuo di pfhükho mu kehoutuo zo idi Pitor kerieu 5 nu sü pushü. Ketho die hanu pusakecü, nieko sie di puo ze keperhieliecie isi. U bu u ba nunu mele mo, tsepfü zo di, kesuo bu u therhietaketuo pfhe ba monyü. U mha kesuo chü mo sie sü idi, u bu nu mele mo di, Tsiepfü di kesuo u therhietaketuo sü merü bata monyü, u bu sie di kesuo ze keperhie nukecü süsü Ukepenuopfü u ki pushüte. Thie we Khrista kepeleko we, Ukepenuopfü kekhrieu nu lhoutuoketa la, ukoe Ukepenuopfü nuonuoko chü, mu Ukepenuopfü u kitsa kethau chüte. Mhanu, hie sie hie ruo mia huo cie rei kelhou tha hanu vorlie moluo liro, Jisu Khrista pelelie di, kuokelie kelhou tha hanu vorlie khe. Uko sidi teicie hau pie, voketa teicieko ki rei, u rhie rhuko di, kesuo ze keperhie di, uko teisozhako pevo khekecü, sürei se pete chieshünyü. Thie Khrista kepele nu tuoyakemo, ketho kemo kepele, ketho kemo nanyü, ketho kemo rhuoko rüsuo di nu, uthuo u dzie mhatho rüsuo tuoyakezha, ketho kemo nanyü nu ketuomiako rei, u rhie chü di kijüu penyü pie u kepele nu u nanyü nu shülietuo. Seyieu penyü pie u nanyü nu shülietuo di, u rhie chü mhachü setuokecü uko süko dze si phituote. Thie uko rei Khrista kepelemiako, kesuo ze keperhie di uko rei u teisozhako pevo khe. We, kelhou keweu nu ketuo ki we, Satan ze puo chü di u perhie petsukecü rei jü. Derei we, thenu kedilie di kelhou kesau nu vorlieta tse, Satan-e u penyü pie puo kitsa lashülietuo di, doni chü di u perhie petsu u penyü vüte. U thachüko, u tsopfhüko, u kereko nunu u sükhrüwatuo. U menguko, u keneiko nunu u sekeci pie puo kitsa shülietuo di, doni chü di u perhie petsu u penyü vüte. Mu süla nu Ukepenuopfü dieu we pukecü, Khristamia puo kelhoue, kesuo ruopfüu ze di, keperhie situoketa, terhü nu keperhie situoketa kelhou puo chüta cü Ketholeshü uko ki pushü. Efesako 6 nu uko ngukelie, u chü u mo, u chü u zie hau, uko kelhou hau we, chü mu zie ze keperhie monyü, mha kekhayakezhako, kekuo keseko, tsiedo kezi nu ketuo kekuoko, mu teikijü nie donu ketuo kesuo ruopfüko ze di keperhie tuote idi Ukepenuopfü die uko kelhou se, sikecü kelhou puo nu tuota cü pushü. Thie we, mha puo, kengu vie puo, kengu kekuo puo, u perhie petsu, u bie pesuowatuo vorzhie liro, u rhie chü di, we rei u kevitho se di, sü ze kebie, sü ze keperhie di, sünunu u thuo u yalietuo di, u kevitho khashüya. Derei, u ruopfümiau, ngukemo uko ruopfüu we, ngukemo kesuo ruopfü puo ze di keperhie tuokecü hanu, we, bie mu ngulie kelho, ngukemo vie puo kecü la, puotei kekra nu, u kevitho rei khashü di, sü ze keperhielie moketa tei rei chüya mo ki shi, sikecü rei le we. Terhümia vimia puoe, puo ngumvümia ze keperhieketuo la, puo terhü rünieko pete chüpie, puo dojü tsipfü di tuo prayakezha tuoi. Sütuoi di uko Kepenuopfü Jihova, uko puo ki vorlie di, puo ze puo chükelie, ruopfü nu puo ze puo chülieketa sünu sü, puoe puo kepelemiako bu rei, kesuo ruopfü ze di keperhie voketuo hanu, nieko rünie hako ho se di kesuo ze keperhieketuo la, teisonhie nieko hako se nie dojü pfü di nu, kesuo ze keperhieshü morokesuo la, a kinu khakeshü idi, Kepenuopfü puo thuo, u ruopfü la, u bu keperhieketuo la, rünie dojü pie u tsüshükecü, uko Ketholeshü Kesau, Efesako 6 nu phrüshü. Kepenuopfü, u ruopfümiau la, u bu nu kesuo ze keperhie di, u thuo u ruopfü yalieketuo, mu Kepenuopfü ze di nu keperokecü nu, puo tutuolieketuo la, uko ruopfüu la rünie khakeshü hako, uko tsiedo hako rükra kesa lashü di, ruopfü nu kesuo ze keperhieketuo la, u dojü chü kesa la khe. Ca puo, u rünie khakeshü ca puo, ketho se nie chieca nu phapfülie si. Ketho se nie chieca nu phapfülie. Romanmia rüpfhünuo puoe, terhü nu phiketuo ki, puo rünieko donu puo chiephau chüpie puo chiepha kerietho chüya si. Sü geinu puo chiecha kemetilie. Puo pfhenei, puo nya, puo ra, puo kenyhataliekevi, süko pha ketekulie. Puo zie pengou puo zhüko pie sü gei gupfülie. kehouki puorei süu mezapie puo ngumvümia ze keperhielieketuo la idi pu. U Tenyimia zorei, u pfhe chie thepfülieta tse, chü se chü mia ze kebieketuo, keperhieketuo la u dojülieketa, chü se chülieketa zasi puo chüya di mu. Ukepenuopfüe u puo kepelemiako bu nu, ketho, puo ketho se di, Ketholeshü hanu u bu nu ketho pie u chie phalie nu kecü, ketho pie uko chie pha chüshü. Ketho sü Ukepenuopfü zo. U bu Ukepenuopfü kemiatho zho-u pie u keku chülie. Puo kemiatho zhoko pie u kelhou pha kesa se tuolie nu kecü süsü zo. U chie phalie nu keshü süsü, u bu chü se chü, thetho chü di, kethera mo zo di, Kepenuopfü kemiatho zho gei thalie nu keshü sü zo. Kekreilamonyü, puo chie pha kemetilieyakelomia, puoca kethera ketheza, kezivi, kethezho tuoyakezhamia we, mhakipuorei keperhiekecü hanu kuolie kenjü zokecü la. Ca kenieu, u rünie khakeshü ca kenieu sü, kemiatho thacüu kelielie si. Kemiatho thacüu. Thacü hauha se di u merü keya chüyakezha rünieu breastplate idi pu. Rüpfhünuo puoe puo merü keya la rünie hauha seya. Kekreilamonyü u merü nu, u metsü melou, u keviko haki bayakecü la. Hau geinu ngumvümia si thecieko, u zie u ngu bu ler di, u keviko nyüwa di u penyüwa molieketuo la idi pushü. Mu sütuoi di thie u bu rei Khrista kemiatho zho-u pie u keya kevitho chülie nu tsü hanu ngulie we. Khrista zhoko sü kemesa kelhou, kedietho kelhou, tsivikecü, süge sühiekecü, kethe kerekecü, mu hakemhiekecü, mha kehoupuorei Ukepenuopfü Jihova mhodzü nu vi mu mesakecüko sü Ukepenuopfü kemiatho zhoko. Süko pie u kelhou gei sü pfülieta tse, süko we u keya kevitho chülietuo tsü, Niepuu die hanu ngulie we. Rommiako 1:17 nu, kemiathomia kepele geinu rheilietuo idi. Kepenuopfü kemiatho nu thayakezhamiako, kerhei nu thalietuo kecü rei pushü. Ca seu u rünie khakeshü ca seu liro, dieliekeviu pushüketuo la, mha kehoupuorei pie nie phiku chüliecie si. U phiku nyükelie süsü, tuoshüketuo la u dojü chülieketa zasiu. U bu kesuo ze keperhiekecü, terhü hanu, keperhiekecü hanu, u thuo u kelhou la, puo tou balieketuo, u kelhou mezakelie, Kepenuopfü ze keperokecü nu, u kelhou bu puo toutuokelie. U kelhou chau bu nu, kekrüta moketuo la, u rhie chü di u thuo u rüguokelie. Sü rübei monyü, u bu, Ukepenuopfü dieliekevi rei keza di, kekreimia rei ze, puo kekhrie, puo kepele kelhou nu vor sünu kecü. Khrista dieliekeviu kezakecü hauha rei pie, uko rünie puo chüshü we. Mha kehoupuorei pie nie phiku chüliecie si. Puoca, nie pfhe nie die nu rei, nie kele kemedo nu rei, nie mhatho mhachü nu rei, mu sikecü, nie kelhouzho pete nunu Ukepenuopfü dieliekeviu lhoushü di, mia bu nie geinu Kepenuopfü kekhrie sikelie, puo kezha pu puo tshe puo rhukelie, sikelie zhapu kelhou nu lhoushünu kecü, sü pie uko rünie puo chüshü. Korinthiako kerieu 10:31 nu rei, nie mha kehoupuo chü rei, Ukepenuopfü zayie la süko chü phreliecie idi u ki pupie tuo we. Uko rünie khakeshü ca dieu khuso 16 nu, hako selie, süsie kepele zhüu chüpfülie, süu se nie terhuo kesuou thecie, tu kevorko pemhewaliekevi chülietuo si. Nie penyütuo, nie bie pesuowatuo, nie sükhrüwatuo kevorko, bie mhewaliekevi, bie khrüwaliekevi, penyüwaliekevi chülieketuo nieko zhüu sü kepele. Kepele pie, u keya u zhüu chükelieu ki, thenu kemene kirapuo ba satuo ga. Kepele mha puo bie mo, ngu mo di nu, bakecü si tuo di, merü tuo di, pfhü mu, huotuoketa, merü tuotuoketa, süu se kepele ibe. Mu kepele zha thor mu puo kekuo re thor zo. Kekreilamonyü Ukepenuopfü kepele geinu puo mhatho chüyakecü la. Kolosiko 11-u nu kepele dze pukecü, khusokhu 33-u nu, kepele geinu kedi rüvie penyülie, ketho ca chülie, phrapie ketuo kezhüko rei ngulie, loshatie rei phakhalie, kemeriekecü miako rei bie mhelie, ziecha rei therhielie, kuo kemo nu rei kekuo ngulie, terhü nu miavimia chülie, ngumvümia rüpfhünuoko rei huokelie zo idi. Kepele geinu mha kehoupuorei u kekuo mhoketa, we u thuo chülie kenjükecü, u thuo pfü mu pielie kenjükecü, u kekuo mhokecü süko pete Kepenuopfü u kepeleu geinu puo thuo süko peya pfüshüyakecü ketho die hanu ngulie we. Mu sütuoi di, thie puo thuo, u pieko thuo mesi pie mha puo chüzhüta rei, u dophiu thuo re pie mha puo chüzhüta zo rei, u kepeleu, Kepenuopfü u ze ketuo shie sü tsi zoliekecü. Kepenuopfü a ze tuo, puo thuo a ze di mha kere hau ha rei pfüthe voshütuokecü. Niepuu a ze tuo zokecü, kepele sü se di thalieyakezhamia. Kepele sü se thakelie geinu, Khrista kepelemia puoe, puotei kere hakemhiekecü, medo kephie hakecü tei nu rei, hakemhie di süge sühie pfü mu, kethe kere se thalieya wekecü, zhapu nu thalieyakezhamia. Puo kepele sü geinu Ukepenuopfü, puo thuo kepele sü se di u yalieyakecü pushüwe. Ca pengou, u rünie khakeshü ca pengou sü. Kelakelie tsürieu chüpfülie si. Kesuo bu nie cie sü ze keka nu vota molieketuo la. Nieko we Khrista geinu ngukelie, ketho mhasiu nu thatu zoliecie kecü süsü. Siedzekesi dieko, ketidzü, siedzekesi dieko, ketidzü kepethako, diethuo dieru puyakezhako, mu sükemhiekecü, luki haki dieko bu nie chüpie, nu kenie chü, kenou do, sidi nie kepele bie chü bie cha se tuota monyü. Ukepenuopfü kinu ngukelie, ketho mhasiu nu thatu zolie, mu sidi nie ketho gei thayakecü, nie zhapu sü bu nie la nie therhu chüliecie idi pukeshü zowe. Ca sorou u rünie khakeshü thelau, ruopfü zhiechau chüpielie si. Süusü Ukepenuopfü dieu zo. Ruopfü zhiechau, sü Ukepenuopfü dieu, sü chüpielie idi pu. Rünie pu kerkecü therieko we, mha kesuo, dophi, mha kere u penyü kephir ki, se di u yalieketuo, rüzhü pfüthalieketuo, rünieko. Derei rünie khakeshü thela hau hawe, pie u dzie nunu, u dzie ha pie sie di kesuo perhieketuo, kesuo bie khrieketuo la, u rünie khakeshü süwe, ruopfü zhiechau. Mathi thuthe 4-u nu, Jisu Khristae Satan puo kedo vorkecü tei nu, puoe Ukepenuopfü dieu pie, puo zhiecha rünieu chü di Satan penyüwakecü, uko Ketholeshü nu uko bu süsü ngu pevi selie. Ukepenuopfü dieu we, puo kekuo kenyitho die. Kepenuopfü dieu ki kuokecü puorei tuo mo. Puoe dieu geinu mha peteko chüshü die mo. Puo dieu we mhakipuorei tso motalie kenjükecü, kethukeshüyo puorei tso motalie kenjükecü die. Mhakipuorei dzütalie kelho die. Ibriko 4:12-u nu pukecü, ketho zo, Ukepenuopfü dieu kerhei, mu puo kekuo kenyi die. Zhiecha lutsahatsa puo kechü ki rei vikuo si. Kepenuopfü dieu puo kekuo kenyi die. Themia metsü melu bie phro seyakezha. Themia thenu kekhrü kereko chü kedi seyakezha kekuo puo gei tuo. Kepenuopfü dieu we kengu vieko rei, ngukemoko rei pete perhie penyü seyakezha dieu. Mia puo kelhou chü kedi seyakezha dieu. Mu Ukepenuopfü dieu gei thakeliemia we mhakipuorei kekrütalie kenjü. Kepenuopfü dieu we kerhei khashüya, kemerü khashüya, nune khashüya, chatha ngulieya. Mu hakemhiekecü, u bu Ukepenuopfü chau nu tuo si tuolieketuo chatha mu kekuo khashüya. U bu kuokelie sünu thasi thalieketuo chatha mu kekuo khashüya. Kekreilamonyü, Ukepenuopfü dieu we, Ukepenuopfü zokecü la. Johan 1:1 nu uko sü phrülieya die. Sietsenu dieu tuo zo, mu dieu Ukepenuopfü zetuo, mu dieu Ukepenuopfü zo idi pushü. Kepenuopfü Jihovae puo thuo pukeshü dieu we. Mu süla nu, mha kehoupuorei u gei kephir ki, Kepenuopfü dieu gei thalieyakezhamia, puoe dieu chü di puo thuo u kelhou gei puo mhatho chütayakecü la. Thie u rünie kevi kheko chüpie u gei pfülie rei, u dzie nu u zhiechau theze se tha mo ro, we kikidi u ngumvümiako ze keperhielietuo ga. Mu sütuoi di kemiatho ketho se chüse chü di lhoushütuo. Kemiatho kelhou nu u rhie chü di lhoutuo. Dieliekevi zhapu chü se tuo rei, kepele nu petsü se di lhoutuo tha rei, Kepenuopfü dieu kerünyü mu süu chü zeketuo tsatie we u khashülie mota ro, Kepenuopfü dieu bu u rüchüshüketuo puotei pie Kepenuopfü dieu gei chüshü mota ro, sita tse u rünie kekreikoe pete rei puo kekuo jütokecü rünie kro puo chü vota zotuo. Kekreilamonyü Ukepenuopfü dieu we u ruopfüu bie peco perhei se baliekezha, mu u ruopfüu bu kuo meti mu memia zhülieyakezha niekhrüdau zokecü la. Kepenuopfü dieu geinu rübei we u ruopfüu va chüliekevi puo niekhrüda sü zokecü la, dieu kerünyü ba mota tse, u ruopfüu rei memia sa mota. Sitse u rünie kekreiko rei pete puo kekuo jüto votatuo kecü uko sürei ngulie we. Rünie hakoe kijüu gei rünie mo. Derei hakoe Ukepenuopfü Jihova thuo khakeshü, teigei nu kevor Kepenuopfü Jihova rünieko. Ketholeshü Keweu teiki nu zo shierei, Kepenuopfü puo themiako bu kijüu gei rünieko se di monyü puo geinu khakeshü rünie hakoha se di ngumvümia mhodzü nu kuokelie shierei kuo la salielie vorkecü uko Ketholeshü Keweu nunu sü dze rei ngu vorte. Puoe ruopfü kecü tuoi, u bu rei puo pelelie di ruopfü nu puo ze puo chülieketa. Khunhie puo ruopfü nunu puo ze di kechachie kelhou sünu, kelhou kesau nu votaketuo, süla u bu thie chü mu zie hanu ketuo teiki, se di u ruopfü rünieko chü di kesuo ruopfü ze keperhieketuo la, puo thuo khapie u tsükeshü ruopfü rünieko we. Thie Khrista kepelemiako, uko hauha rünyü lashüke, kemecakecü jü di kuokelie za süsü parlieya mo. Mu kemezhiekecü nu phi mo di keperhielieya mo di mu. Tsiu siro keperhiekecü nu rei phi mo di kuolieya mo. Mu u rünieko sa mo di we keperhielie kenjü zo. Thie uko pete rei puo thuo pie ukecü, Ukepenuopfü rünie hakoha chüpie, u dojü phre pfülie di nu, teicie hauha pevokecü nu, Niepuu nunu u kekuo chü kesalie di, teisonhie, u bu ze keperhie shü morokesuo, mha kehoupuo u ki vor zorei, u rünie hakoha pie u dojü chü tsipfü di, kesuou ze keperhie di uko teisozhako pevo shü zhüte we, Kepenuopfü pie u tsüshüketa la, Kepenuopfü uko kekuo, puoe uko rünieu, puoe u seketuo, mu we kuolie petuo zotuo. Thie uko, u ruopfü la Kepenuopfü thuo pie u tsükeshü, u rünie hakoha rükra mota hie khe, ketho pie u kekuo chülie, kemiatho kelhou pie uko keyau chülie, dieliekeviu kezashüketuo pie u kelhouzho chülie, kepeleu rüzhü pfülie, mu kelalieketamia puota kecü, kelhouzho süu bu u therhu chülie, mu Ukepenuopfü dieu pfhükecü nu, keterhü kemerümia chü di, u zhiecha süsü kerükecü shierei, kerüpie di nu, we u ngumvü ze keperhie zo votuo khe. Kepelemiako, uko la, keperhiekecü hanu, u nune kezhathou sü, we u ruopfü rünie hakoha chü pfülieta tse, hako pie u kelhou gei khe pfülie, hako pie u kelhou chü pfülieta tse, Ukepenuopfü, u bu u thuo monyü, puo thuo u se di kesuou ze keperhie, kesuou penyü vo shütuo kecü la. Süu we uko nune kezhathou we. Kekreilamonyü ukoe, Ukepenuopfü mhatho kroyo puo zo. mu puoe puo thuo u se situoyakezha Kepenuopfü kecü la nu, Niepuu bu puo dieko geinu japie peteko tsü pekuo kesa lashükelie chü thienyü we, Niepuu dieko la puo pezie. Ukepenuopfü die u rüchükeshüko la kethezie pie Ukepenuopfü tsüya. Kepenuopfü bu japie uko tsüshü di teicie hauha nu rei uko bu puo dieko rükra kesa la siro Ruopfü dieko pie uko chatha di lhou la vo thienyü. Tsie uko keze di tsali khu 119 chü lalietuo. Tsali khu 119. Tsali krütanie bu la sier tashütuo. Peteko sie. Thekha kecha nu, uko mechü keze di kecha chülietuo. Tsiedo Kepenuopfü die u rüchükeshüko, sükoha we Ukepenuopfü ze kerüchülie. Ukepenuopfü uko khrie di uko bu teicie kesa puo ngulie. U kevi kekuo puorei la hakoha ngulie mo. Teicie kesa hauha nu, u bu nu kelhou kevi puo, Ukepenuopfü chatha nu puo khrüprei nu, puo die se u züu chü di lhoushülieketuo la, Ukepenuopfü ki u mezhie melou phrelie di, tsiedo kehou tsikelie chülietuo. Kekhrie Kepenuopfü, n pezie mu n za chüya we. Niepuu no hieko ngumezhie di tsiedo teiso kesa puo pie hieko tsü. Hieko bu Niepuu teicie kesa puo ngu lalie. No hieko kekhrieko, hieko sükoha la kethezie pie n tsüshüya we. Voketa teicieu nu Niepuu no kevi kesorho pie hieko tsüshü. Mia kekra bu u mhatho chükhrielie di tsiedo vor di n thezielie. Mia kekra Niepuu chükhrie rei lie mota mo kishi. Derei Niepuu süko la nu, hieko bu hieko nu chüta hie. No hieko ze ketuo la, no hieko ze keba la, hieko bu thepfu di n die nu thalie di, hie kelhou hauha se di n zhapu chücie. Hie mhatho mhachü vorketuo teiko nu hieko, hie mharhüko bu nu n mhodzü nu lieliekeshü chülie. Hieko Niepuu kelhou hauha Niepuu no puotei pete nu hieko mecou chü di hieko chathaliecie. Hieko bu khunhie puorei n sa mo di lhouwa hiecie. Hieko ha mu rhei keba hakoha, hieko kevi la, kekuo la mokecü hieko bu süko rükrashülie. Kesuou perhieketuo hieko bu n dieu geinu zokecü, hieko bu sükoha rükra kesa lashücie. Tsiedo n kituopfü geinu no hieko khruohikeshü la kethezie pie n tsüya. Niepuu no thie teisozhau nu rei, mu vorketuo teisozha pete nu rei, hieko tsüphrü puopuo kecü kelhou ruopfü rüguliecie. Hieko bu hieko kelhou hauha se di, puotei pete nu n ze kepero, mu hie kelhou hauha se di, n khrüprei nu, n die ze nu, n nuneiu nu tuo sekelie chüliecie. Hieko haidi, kekuokecü hieko thuo, hieko kikru nu votatuo. N Ruopfüu mu Khrista ngukemezhieu bu, hieko rüguo, hieko ze si tuoliecie di, mhako Jisu Khrista hieko rhakelieu za nu chashüwe. Amen.